Öğrenme, insanın ruhunu ve zihnini besleyen, ona sonsuz ufuklar açan bir serüvenin ta kendisidir. Bilgiye duyulan merakla başlayan bu yolculuk, keşfettiğimiz her yeni bilgi parçasıyla bizi daha da zenginleştirir. Öğrenme insanoğlunun en büyük hazine sandığıdır. Bilgiyi aramak, keşfetmek ve öğrenmek bizi daha iyi birer insan yapar. Her yeni bilgi parçası hayatımıza yeni bir renk, yeni bir anlam katar ve bizi daha bilinçli, daha meraklı bir yolcu yapar. Öğrenme, sonsuz bir serüvenin kapılarını aralamak ve hayatı en dolu şekilde yaşamak için bir anahtardır.